Cuirtí dornalachtain is agus tá fearógus chun den na Gaillimhe ar súil céimhór a thóga le dro na glufaí Oilimpeacha i Tóquio fi cheann dhá bhliain. Sníomh saithreann im leabhar clia agus é treid de chraobh marcfeach an dornalachtain na hÉireann sa stáid náisiúnta agus leis dá áit ar oireann síontar na hÉireann. Seo na chéad bhliain ag Ciaran Malloy a suchtarár na Gaillimhe a bheith treid de gréibheacha náisiúnta an ósráid dornalachta amatéirí. Ach má se is dúhar éise sin agus ní dúhar cumas. Tá Ciaran líomlína déag díis ach tá sé dornalach tá bhí sé 5 bliana díis agus é tiomnaí go thomland an sport nach mór ó bhí sé 1 blian déag. Tá 8 gréibh náisiúnta faoi is gruitin isige an nós ar gábún Eorpach agus bún da do bháin. Nílinn sin nach a tús. Tá bóta ceannis an bharcfeachan sristin isige agus champín na hÉireann le 4 bliana nos, Dean Walsh, búiltegan dear seachtain se caite. Ar an tríú den i riamh as cuman ochtar ard, treide a chraibh síontar na hÉireann, suúla gan isis bhar an géad acu sin an gaiscí dhéanana. Tá sé an ródú leis tá sé go mai héanana freisin tá go leor op chuir isteach ag gúdaíos lágus í agus maidin mochaid maidin séachló, cúigiachló, mohair am móthir go blag lí agus a bhí sin ná asróga. Tá eile choíimí a chabacsal, sinna héal leog. Tá sé sin ála sa gcuias go bhfuil sé tuairt faoin sport go lán amseirin is. Tá Scail foci ar fad a Ciaran a bhí sé 6 bliana déag díis agus é suas as an nuas ag an anna dardaimíochta dornalachta im leabhar clia tríán na seachtain ó hinna le. Foc a búid a sarin go mbeidh sé thuas ar bhn níos lán amseirí fós agus bringláid na glufaí Oilimpeacha céim níos gcuid a fós cho. Agus cé go dtigann sé go maith go dúir Eugene McKeever gur headatha a ghóhann le dinneró sa táid náisiúnta de sarin. Ní léon ebrasar ach go dtiúcha sé ríd. Ansúháil sin is tá mai seapa go nachhfuil tá nóbudín tegus. Tá sé rágúil sé héanana an ana freisin. Sin rud a smó. Tá sé sin sin ag sin le tasáhaid.